Achesa May date 3 nikho a rally ana kiche a, Meitei ten rally deilou jeh a nopmona ahin bol u, deilouna vetsahna, amahon jong rally kibol ho deilou vetsahna ahung kibol a, kihetkhel tona neo neo ahung um a kona thu sangtah ahung soh a, tua hi galpi bati ding ahitan, ahung kipatna lha thum lhinna, August 3 tuni nikho hi ahitan. Hia chu nampi in jong tuni nikho in lha thum lhinna an ngol taona akinei in, hichea chungchon a chun Songlei Mongbung in jong tuni lha hi lha thum lhinna puldou vetsahna in insung a, in mai cheh a candle detna akinei e, chu chu hin kivetsah ding ahin, na ve cheh u te. Iti torch, hung lang torch. Chuban joma chu lha thum sunga hung molliemsa nampi ngailutna jal a hinkho hin phal ho, amaho ngailut vetsahna ahilouleh puldou vetsahna a meivah seh ahilouva, thal jong hin kikap ding ahi. Okay, go. Ngai ta, ngai ta. Ngai ta, lu nang na khet be lou ding ta. Chu chu. Chule lha thum sunga nampi ngailutna jal a ahinkho phal ngam a, nam jal a ana thi sopi u le nao tamtah aum tan, hiche jouse ngailutna ahilou ahile, jana sangtah in ahin kipe e, ahin kivetsah e ti chu phondohna ahin kinei jin, phondohna seh ahilou, puldou vetsahna in jong hiche meivah hi kinei ahi ti chu hin kiphongdoh ahi.